Danggaya na kabsat. Munamon tibigat. Kalawan kapsat, ika gumaag uray matiritir. Tidilak, ken Ano dong mo? maagsada. Nakasagana kayon? O sige, rogyan tayon. Okay. 5, 6, 7, 8. Idaklisam sumurong kay Jay Baybay. Iwayat munta iken isbuam, isbuam, isbuam. O, ituloy lang. Aplastar kan isekad mo tasakam. Agkapuyon ta imam. Isbuam, isbuam, isbuam. O, agigidan. Munamon tan kalunggong kabalayas ken dorado. Anda pa'y taptaburdin Pukpuklo ken balayban. Munamon ken kalunggong kabalayas ken dorado. Anda pa'y taptaburdin Pukpuklo or-ormot ken balayban. Dumig kayo. Pilien jay mo namon, pilien jay mo namon. Ipadawat munday tadaduma na alamon. Pilien jay mo namon, pilien jay mo namon. Ipadawat munday tadaduma na alamon. Iso ti bugoongen, ipan mo jay bornay. Iso ti bugoongen, ipan mo ijay bornay. Idaklisam sumurong kay Jay Baybay. Iwayat munta iken isbuam, isbuam, isbuam. Tira lata. Aplastar kan isekad mo tasakam. Agkapuyon ta imam. Isbuam, isbuam, isbuam. O, ikiniyo pa'y. Munamon ken galunggong kapalayas ken dorado. At dapay tagtaburdin Pukpuklo ken balaybang. Munamon ken galunggong kapalayas ken dorado. At dapay tagtaburdin Pukpuklo or-ormot ken balaybang. Dungig kayo. Pilien jay mo namon, pilien jay mo namon. Ipadawat mo jay dadumaan na alamon. Pilien jay mo namon, pilien jay mo namon. Ipadawat mo di jay dadumang na alamon. Iso ti bugoongen, ipan ni jay bornay. Iso ti bugoongen, ipan mo ijay bornay. Idaklisam sumurong kay Jay Baybay. Iwayat munta iken isbuam, isbuam, Nakangkinunay, maminsan isbuam. bay. Agplastar kan isekad mo tasakam. Agkapuyon ta imam. Isbuam, isbuam, Iloklok isbuam. ninyo pa'y. Lining ta amo namon. Kilawen amo Basta. namon. Pinaksiw Sige. amo namon. Balat. Pinindak amo namon. Kinirok Ala. amo namon. Sige. Sinigang amo namon. Tinulo amo namon. Siniwsiwan. Insagpaw amo namon. Basta, ikiniyo pa'y. Munamon iti Deta, bigat, balat. munamon iti aldaw, munamon iti malen, munamon ti rabi, munamon iti bigat, munamon iti aldaw, munamon iti malen, munamon ti rabi, ikanagpatnag. Daita best in kini.